Imagina una reunión familiar en un bosque de pinos cubierto de una niebla densa. Abuelos, padres, bebés, todos sonriendo frente a una cámara con temporizador. El flash se dispara capturando un momento de felicidad eterna. Pero en los huecos de oscuridad, entre ellos, aparecen 8 figuras espigadas. Más de 2 metros de altura cubiertas de barro negro, rostros sin facciones. Abrazan tiernamente a los niños más pequeños por los hombros. Inquietante, ¿verdad? A veces lo que no vemos a simple vista puede esconderse en los detalles. La imagen perfecta puede tener secretos ocultos. ¿Qué percibes cuando miras más allá de lo evidente?